صل على محمد وآل محمد. ХӀасад гьеб ккола кутакалдасан зарал кӀудияб жо ва хӀасадалдасан чиги гӀицӀлъуларо, щайин абунани, كل ذي نعمة محسود, кинавниги нигӀматалъул бетӀергьан хӀасад гьабулев вукӀулин абула. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб хъвалелдасан ккола, нужецайила, нужер хӀажатал балъго тӀурайила, кинавниги нигӀматалъул бетӀергьан хӀасад гьабулев вукӀулила, кӀванагӀан нужеца бахчейин абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолареб жо буго, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма хӀасад жиб ккеялъе сабаб щибха кколеб абунани, гьеб ккола гъобго дуниял, гъобго кӀудулъи букӀи, гъобго цебехъанлъи букӀи, гъобго цингиха кверщел батизе букӀи, гъобго бетӀерлъи букӀи, цинги цӀаларав чи цеве улев вихьанани хехго хӀасад гьабище, цущинаб гъос жиндихъ бугеб султӀа бетӀерлъи бахъизе гурин абун, дунявияб иш гъосухъе ккезе гурин абун, цинги щетӀаца гъов хӀинкъизавун, веце цугидал гӀемерал жал хӀан, гьеб ккола хӀакъикъаталда рекъечӀеб жо, нилъеда жиб лъазе кколеб, щайин абунани, гьеб ккола Аллагьасул хӀукму-къадаралда данде чи вахъи, данде чи вахъи. Ва гьаниб цӀакъаб рагӀи бу Ибну Сириница абулеб букӀараб. Гьев ккола цинги салафу салихӀуназул заманиялъ вукӀарав бергьарав гӀалимчи. Гъос абулеб бу, жинца цониги чиясдехун хӀасад гьабичӀила дунявияб ишалъе, цониги чиясдехун, щайила гъоб? لأنه إن كان من أهل الجنة, гъов чи алжаналъул агьлу ватанани, кинила жинца гьесдехун дуниялалдалъун хӀасад гьабулеб, гьеб дуниялги алжаналде дандеккун хӀакъираб жо букӀун. Аллагьас, мисалалъе бусани, цо чиясе кӀуди-кӀудияб жоги кьулеб букӀун, гьаниб бугеб цо кӀарадул кваркьаялда тӀад жинца хӀасад кинила гьесдехун гьабулеб. وإن كان من أهل النار, амма гъов чи жужахӀалъул агьлуялдасан ватаниги, жинца кинила гъосдехун хӀасад гьабулеб дуниялалъул ишалда, жив вуссулеб бакӀ гъов чиясул цӀа бугеб. КӀийихъанго, нуца халабе, алжаналъуве гъов улев ватани, кӀарадул кваркьилъун гурони рикӀкӀичӀеб дуниялалдехун гъосдехун хӀасад кин абилеб? ЖужахӀалде гъов улев ватанани, жужахӀалде гъов улев ватани, жиндир ахир жужахӀалде буссулеб дуниялалдехунги кин гъосдехун хӀасад гьабилеб? КӀийихъанго батӀалъи гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ МугӀавиятица радияллагьу гӀанхуяс абулеб букӀаралдасан ккола, кинаниги гӀадамал жинда рази гьарун бажарулила, нигӀматалдехун хӀасад гьабулев чи хутӀизегӀан, амма гьев жинда рази гьавун бажаруларила, щай гъов разилъуларев вукӀиналъ жиндие Аллагьас кьураб нигӀмат жинда тӀаса унгуруго. Гьеб буго ал-Имаму ШафигӀияс байтазда жанибги хъвалеб, радияллагьу гӀанхуяс: «كل العداوات قد ترجى إماتتها», кинабниги тушманлъи тӀасайнабизе цинги хьуллъулеб бугила, «إلا عداوة من عاداك بالحسد», хӀасадалдалъун дудехун тушманлъи гьабурав чиясул тушманлъини хутӀизегӀан. Гьелъ тӀуцебе дуниялалъул цинги рукъуб ккараб мунагь ккола хӀасадалдалъун бугеб Къабилица Гьабил чӀвай. Гьединанго цинги тӀуцебе ккараб мунагь ккола кибр чӀухӀиялдалъунги бугеб, иблис чӀухӀи, цинги жиб цӀадудасан дуца бижараб буго, Адам гӀалайгьиссалам хӀарччудаса вижарав вуго, жинца кин сужда гьабилеб абун, плюс тӀадеги илбисалъ цинги гьабураб хӀасад Адам гӀалайгьиссаламасдехун, гьел чӀухӀиги хӀасадги гьеб кӀиябго ккола хӀакъикъаталда кинаниги квешлъабазул аслулъун, аслулъун. Ва гъоб жиб гӀуцӀулебги ккула бетӀерлъи букьи, бечелъи букьи, цебехъанлъи букьи, кверщел бати букьи кинабго. Жакъасеб къуялъ кинасго дагӀба бала жиндилъ хӀасад гьечӀин, жив чӀухӀарав гьечӀин, амма сулукалъ гъо бицула, хьвадиялъ гъо бицула. Нилъеца нужее церехун арал дарсазда гьелъул баян кьуралда релълъун, жакъасеб къуялъ хасго нилъер заманаялъ чӀухӀиги хӀасадги гьечӀого букӀуларо. Кин? Нилъеца кинабго нигӀмат бихьизеги гьавулеб бугунани, нилъее бихьизе къварагӀула. ЛъикӀаб цо хирияб машин бусанани, обязательно гъов вахъизе ккула Дагъистан сверизе. Жив-живасда багьаги бицула гъос тукадаса бусаралдаса цо щуго нухъа тӀадги лъугьун. Гьеб нилъер бугеб жуха, бахчун щиб гьабизе. ЧӀужугӀаданги цо хирияб ретӀел бусанани, обязательно гъойги тухумалъул бетабалъ гъой хьвадизе ккула. Гъолъги щу-щу бутӀа тӀадги лъун гъо бицула. ХӀакъикъаталда бахчизе кколеб бакӀалда. Цинги хӀасад гьабичӀого букӀули? Дуниял букьиги, гьанже дуниял букьулари нилъер мина ватаназухъе балагьун кинха абилеб. Цинги дуниялги нилъее букьула, бетӀерлъи кӀудулъиги чияхъе биччаларо, веце цогидабги цинги байбихьула гъолдалъун гӀуцӀизе хӀасад цоцалъ. ХӀасад цоцалъ. Нилъеда бихьана коммунистаз дуниялалъул рахъалъ къайдал ва дуниялалъе ограничениеги лъедал, хӀасад халкъалда гьоркьоб дагьаб букӀана. Дагьаб букӀана. Ще домах гӀадамазул КамАЗал рукӀичӀо, домах гӀадамазул гамул рукӀичӀо, гьанже цинги гъол КамАЗалги рахъидал, гамулги рахъидал, гамуздаги КамАЗаздаги релълъарал хӀасадалги рачӀинарищха? РачӀулелъидал, гьелъ дуниялалъ цадахъ чуруклъиги бачӀула. Доб цӀад барамахалъ гӀуруца кинабниги гӀучӀ-мичӀир, шишай-къуну кинабго бачӀулев киниги, гъо бакӀалда чи къусичӀого вукӀине, хӀасад гьабуларевлъун гьечӀого вукӀине кканани, гъо вукӀине ккула жинда хӀакъикъаталда битӀун бичӀчӀулевлъун Аллагьас кьураб нигӀмат щиб жо абун. ГӀарабазул шагӀирас байтазда хъвавухъе: «Ала къул лиман кана ли хӀасидан». Дуца абейла, щейла дуца жиндехун хӀасад гьабулеб? «Атадри гӀала ман асаатал адаба», дуда лъалищила лъидехун дуца адаб тараб абун? «Асаата гӀала Аллагьи фи хӀукмигьи», дуца Аллагьасдехун гьабулеб бугила тушманлъи, Аллагьасдехун гьабулеб бугила дуца адаб те, «лианнака лам тарда ли ма вагьаб», мун вукӀиналъе гӀоло Аллагьас жиндие кьураб жуялда, цинги мун разилъичӀого вугевлъун. Аллагьас кьола жив-жив чиясе, цуясе гӀелму кьола, цуясе буцӀцӀи кьола, цуясе султӀа кӀудулъи кьола, цуясе сагълъи кьола, цуясе фула-фулана кьола, цинги чиясда бихьулеб гьечӀунани кинабго Аллагьасдасан бачӀулеб букӀиги, Аллагьасул тасарруф дуниялалъул рукъу низам хьвади букӀиги, байбихьула ас гъосул рахъалде квер бегьизе, ав цуяс дов цуясул рахъалде квер бегьизе, байбихьула батӀа-батӀиял жал хӀазе. Гьеб буго нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда ниж цӀодорго рукӀине кколел. Гьелъ гӀалимзабазда гьоркьоб хӀасад кутакалдасан кӀудияб букӀула. Аллагьасукьа хӀинкъарал ниж хутӀизегӀан. Ще нилъеда ункъавго имамасда гьоркьоб хӀасад бихьуларо. ХӀакъикъаталда гъозда гьоркьоб бугеб рукьул нилъеца бицизе нилъ лъугьанани, тӀурарал лъайлаз нилъеца бицизе бегьула гъозул цоцадехун букӀараб рукьиги адабги. ХӀасад ккула щетӀадул иш, щетӀан цӀикӀкӀун гьоркьоб биччанагӀан кьаралъулеб. Гъозда гьоркьоб щетӀан хьвадизе бакӀ букӀичӀо, ще дуниялалдехун гъозул къасд букӀичӀо, гьединанго бетӀерлъиялдеги гъозул къасд букӀичӀо. Нилъеда бихьана, ал-Имаму ШафигӀияс имам Маликида абидал, радияллагьу гӀангьуясда, цӀакъал чиял ругин дур гьалин абидал Хурасаналдаса цинги рачӀарал породистый хириял хажакъасе къуялъ абул хъех цинги багьа тӀадегӀанал, ос абула ал-Имаму ШафигӀиясда, жинца дуе кьунила гъол кидалго. ЦогӀаги дуего тейин абидал гъос абула теларила. Цинги жиндие бокьун гьечӀила асхӀабзабазги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀатӀица мерхьараб ракь жив тӀад рекӀараб цинги чуца мерхьизейин абун. Валлагь, киналго кьула, киналгоха. Гьелъ нилъеда бихьизабулеб буго дуниял гъозда тӀаде бачӀаниги гӀур гӀадинан гъозул гъолдехун щибго балагьи букӀичӀеблъи. Ал-Имаму ШафигӀиясеги доб заманиялъ рукӀарал салатӀина чанго азаза динар-диргьам кьураб заманиялъ бикьу, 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 бикьун, бикьу, бикьун дос доб лъугӀизабулаанли жив вугеб бакӀалде щвезегӀан щибго течӀого. Нилъеда бихьула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабазе ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс лъагӀалие гӀараб буцӀцӀи бачӀидал, изагӀан жу доб заманиялъ дозда бикьун, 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 бикьун тӀагӀизабулаанила, жиги-жуги жодор ратӀлида рукъи балел жалги рукӀун. ГӀайшат радияллагьу гӀанха жий йикӀанила жинца чухъа букъулей рукъи балей, жиндие гъо бачӀидал гъолъ, цинги таргьаби гьарун гӀиси-гӀисинал бикьанила киназего. Хъулухъалъе йикӀарай гӀаданалъ абулеб буго: «Я уммал муъмининла, нилъеца нилъеего цинги куни жугӀаги тун букӀараанищинаб?» Гъолъги абунил вахӀ жинда кӀучанихайин абун кӀалги ккун йикӀун жийго. Щай гъозул гъолдехун букӀичӀо щибго къасд. Нилъеда гъоз тарал я кӀалгӀаби рихьуларо, я кӀуди-кӀудиял санаторияби рихьуларо, я велаби рихьуларо. ХӀакъикъаталда нилъее гъоздасан жо абизе гьабгӀаги жо гьечӀо нилъехъ балагьун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъозда гьоркьоб гъо букӀичӀо, хӀасадги жахӀдаги лъугьана, дуниял гӀелмуялда гьоркьобе лъугьиндал, гӀалимзабазда гьоркьобе лъугьиндал. ХӀафиз ХӀажи абун УхӀлиса чи вукӀарав вуго, мунал чураги жиндир, гӀумруялъул ахиралда нижее цо-цо дарс цӀаларав чиги вуго гьев. Гъос нижеда абуна, гӀемер жо бихьун хадуб, хвезегӀан цебе цо дагьал санабаз цебе, мунила дир вас даул гӀузалалдаса цӀунейин абун. Щиб абун гьеб неца цӀехедал сагълъулареб унти гьеб бугила гӀалимзаби цуял-цуязе рукьунгутӀийин абун. ХӀакъикъаталда нилъеде бихьизеги бихьула, щайин абунани, щайгурелъидал дин биччараб махалъ Аллагьас щван бачӀана халкъалда гьоркьобе дуниял. Алжан бадулел рукӀарал коммунисталги нахъе рачун, демократазда гьоркьобеги, ва гьединанго, я Аллагь, я Аллагь, ин абун гьарделел рукӀарал динияздаги гьоркьобе нилъер имтихӀан хӀалбихьизе, гьал цуязе Аллагьги къварагӀун вугищ, гьал цуязе алжанги къварагӀун бугищ балеб букӀараб гурищха? Цинги гъов къандалъу цӀураб 73 суналъ нилъер умумузулги, улбузулги мугъги бекун данде бакӀарараб буцӀцӀи маябун сун щвараб махалъ, байбихьана нилъ, дой цо бахӀаралъул цӀурахинкӀазда гӀолохъаби рагъулел киниги хъами-хъутӀ гьабизе добги цоцаца чӀваялдеги ккезе. Цинги байбихьана хӀасад, байбихьана жахӀда, байбихьана дагӀба-къец, байбихьана тенке, велъ кьечӀо щибго пайда халкъалъе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.